Halo teman-teman, kembali di channel Uncle Toys teman-teman. Kali ini Uncle akan jalan-jalan mengitari hutan teman-teman. Wih, mantul. Lihat truknya teman-teman, sangat besar dan panjang teman-teman. Wadidaw, mantul. Kali ini Uncle akan berburu mainan di hutan ini teman-teman. Wih, mantul. Lihat teman-teman, truknya sudah sampai di tempat tujuan. Wadidaw, mantul. Mantul teman-teman. Sekarang kita mendekati area turunan teman-teman. Wah, apa yang terjadi teman-teman? Coba lihat, mainannya hampir saja terjatuh teman-teman. Wadidaw, ini ada tunggakan gunung teman-teman. Mantul, kira-kira ini isinya apa ya teman-teman? Wadidaw, ini adalah timbunan gunung pasir teman-teman. Untung Uncle tadi sudah menyiapkan mobil truk yang sangat besar ini teman-teman. Wadidaw, kita akan buka dan hunting satu persatu ya teman-teman. Wah, tinggi sekali tumpukan gunung ini teman-teman. Coba perhatikan teman-teman. Uncle akan membukanya ya teman-teman. Wadidaw, mantul teman-teman. Coba lihat teman-teman. Ini adalah tumpukan gunung pasir teman-teman. Uncle akan membongkarnya ya teman-teman. Mantul. Lihat, Uncle sudah mempersiapkan dump truck yang besar-besar ini teman-teman. Mana tahu di dalam gunung pasir ini banyak mainan. Kita bongkar teman-teman. Let's go. Wadidaw, apa ini teman-teman? Coba lihat. Wow, mantap teman-teman. Dump truck kecil teman-teman. Widih, mantul. Uncle akan letakkan di sini teman-teman. Uncle akan menggali lagi teman-teman. Wadidaw, Uncle mendapatkan gerbong kereta teman-teman. Mantul sekali. Kita akan letakkan di sini. Mantul. Tidak menyangka Uncle teman-teman. Wow, ini apa ya teman-teman? Mainan lagi teman-teman. Truk molen. Wih, mantul. Wah, banyak sekali mainan di gunung pasir ini teman-teman. Tertimbun. Mungkin sudah jutaan tahun teman-teman. Hai, mantul. Wadidaw, kali ini akan mendapatkan truk kerek teman-teman. Uncle akan meletakkan di sini teman-teman. Lihat, Uncle sudah mendapatkan 1, 2, 3, 4 mainan teman-teman. Wah, ini apa ya teman-teman? Berwarna kuning. Mantul, truk lagi teman-teman. Kita akan cari-cari lagi teman-teman. Mana tahu di sini banyak mainannya. Widih, benar sekali teman-teman. Lihat, ini adalah harimau. Wadidaw, banyak sekali mainannya Uncle. Wih, ini adalah mobil off-road teman-teman. Mantul. Mana lagi ya teman-teman? Lihat, ini apa teman-teman? Motor GP teman-teman. Banyak sekali mainan di sini teman-teman. Mantul. Wadidaw, mobil SWAT teman-teman, polisi Amerika. Banyak sekali. Widih, ini mobil polisi teman-teman. Wah, banyak sekali mainan yang ada di sini teman-teman. Coba lihat. Ini sepertinya mainan lagi teman-teman. Wadidaw, benar sekali. Ini adalah kuda teman-teman. Wow, ini berwarna merah. Ternyata mobil off-road teman-teman. Lihat, Jurassic Park. Mantul. Hewan zebra teman-teman. Wadidaw, ini apa lagi ya teman-teman? Mobil balap teman-teman. Lihat, kotor sekali mobil ini teman-teman. Wadidaw, mantul. Uncle akan mencarinya lagi dalam gunung-gunung pasir ini teman-teman. Oh iya teman-teman, Uncle hanya mengingatkan ya teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Mantul. Jangan lupa aktifkan notif loncengnya ya teman-teman. Hai. Lihat, Uncle sangat senang sekali teman-teman. Banyak mainan yang ada terkubur di sini. Widih, ini mobil apa ya teman-teman?
ada tangga di mobilnya. Wadidaw, ini adalah mobil airport service teman-teman, atau mobil yang biasanya ada di bandara teman-teman. Wadidaw, wadidaw, apa ini teman-teman? Sepertinya ini ekor. Wow, mantul. Ini adalah ekor cheetah tadi teman-teman. Lihat, mantap sekali. Uncle sudah menemukan banyak mainan yang ada di pasir ini teman-teman. Wah, masih ada tidak ya teman-teman? Uncle akan mengeruk-mengeruk lagi teman-teman. Wiu, wiu. Wah, tangan Uncle seperti eskavator teman-teman. Gali, gali, dan gali lagi teman-teman. Wih, benar sekali. Uncle mendapatkan mainan lagi teman-teman. Nah, sekarang Uncle akan menggunakan ini untuk mengeruk-ngeruk pasir ya teman-teman. Hai, mantul. Wah, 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 wah. Ini berwarna putih. Ini apa ya teman-teman? Wadidaw, pesawat terbang teman-teman. Lihat, mainannya sudah sangat banyak sekali teman-teman. Wih, mantul. Nah, ini berwarna hijau teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Uncle akan mencari lagi. Wih, coba akan Uncle ambil teman-teman. Wadidaw, truk pengangkut air teman-teman. Lihat, ada Uncle Al dan Uncle Joe teman-teman. Ha, mantul. Kita akan menggali-gali lagi teman-teman. Sepertinya di sini sangat banyak mainan teman-teman. Wadidaw. Uncle mengeruk-mengeruk sampai dalam teman-teman. Lihat, apa yang Uncle dapatkan teman-teman? Mobil SWAT teman-teman. Mantap. Wadidaw, banyak sekali mainan yang ada di sini teman-teman. Lihat, Uncle sangat bersemangat untuk menggali-menggalinya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, masih ada tidak ya teman-teman? Wah, lihat apa yang Uncle dapatkan teman-teman. Mobil truk tronton berwarna merah teman-teman. Uncle akan letakkan di sini teman-teman. Let's go, kita akan memulai pencarian kita kembali teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, berwarna-warni. Mobil apa ini ya teman-teman? Mantul, keren sekali mobil ini teman-teman. Uncle akan satukan kembali. Wih, mobil SWAT lagi teman-teman, berwarna biru, mantul. Nah, ini mobil apa ya teman-teman? Wadidaw, truk tronton teman-teman. Mantap. Uncle akan menggali-menggali lagi teman-teman. Lihat, semoga saja masih banyak mainan yang ada di sini teman-teman. Wah, benar saja teman-teman. Uncle mendapatkan mainan kembali. Lihat, wadidaw, ini adalah eskavator teman-teman. Mantul. Eskavatornya terkubur di dalam tumpukan pasir ini teman-teman. Wah, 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 wah. Ini sepertinya ada mainan lagi teman-teman. Coba kita bersihkan. Apa ini teman-teman? Widih, ini adalah Lion King teman-teman. Singa, mantul. Wadidaw, di mana lagi ya? Semoga saja pasir ini masih memberi kita mainan teman-teman. Wadidaw. Wah, masih ada teman-teman. Coba lihat, Uncle mendapatkan mainan lagi. Widih, ini adalah mobil off-road teman-teman, berwarna hijau, mantul. Kita akan cari lagi teman-teman. Mantap sekali. Pasir ini telah memberi kita banyak mainan teman-teman. Coba lihat. Nanti semua mainan yang ada di sini Uncle akan letakkan di sini ya teman-teman. Mantap. Sudah Uncle susun teman-teman. Mantul sekali teman-teman. Lihat, banyak kan mainan yang Uncle dapatkan dari pasir-pasir tadi. Uncle sampai menggali-menggali seperti eskavator teman-teman. Waktunya pulang. Oh iya teman-teman, jangan lupa saksikan video Uncle Tosh yang lainnya ya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye-bye.